أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبي الله محمد المصطفى، وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد. Watukufu, ngamina dakika 30, au nambe ngamina 30 minutes basi, haina mwanadamu Isilamu. Eka we Isilamu, reka we mwanamme, reka we mwanamshe, reka mhuu, reka mtiti, wishiliye ndro e darasa yinu, neze ndrongoo ndjoka uhambiya pvanu apvasa, harimwa ze dakika 30 zinu. Fundi, eka ye bo mwanamme Isilamu, haini mahala uliyo, tsidjwandza udjiconcentré ndro ndro ndro. Unote hwe itswani, unote harimwa ye ankili, unote harimwa ye roho, ngamina 30 minutes. Fundi, djusa ye boyingi, wala utsi retardé, wala utsi rinike segondi zidjo urépété, wala utsi répété bo fundi. Namkeradhi haina mndru yatriye GM spécial yahahe, ili nidjuse boyingi, hauka GM iyo nde ceinture, nidjo udjusa ye boyingi o wakati nda unu uwo, haraka tsena ike haraka, vite fait bo fundi. Wananya wa Isilamu, namdje ridungane pvwadzima, riwaswili harimwa wandru waili tsawanu. Fundi, utsi répété, ntsu répété. Utsi redjeza, ntsu redjeza. Namdje ridungane, riwaswili wandru waili tsawanu. Ridungane sinawo, hwenda uharimwa ze habari za leo zinu. Ye mdzima mwanamshe, wambwa Hanna. Hanna. Ye mdzima mwanamme, wambwa Imrana. Nambuwe ze akili ndro, mdjiprograme ndro, ridungane pvwadzima no wandru waili wanu. Ngamwandzo haina mndru yandzihe le dzina laho wandru nawavumbuwa, nidjuwe ka hwelewa ndro. Ye mdzima mwanamshe ya uparwa Hanna. Hannatu au wambe Hanna. Hanna. Ye mdzima mwanamme ye hambwa Imran. Ridungane nawo hwenda ndahupvi bo fundi. Ye mwanamshe woyi wambwa Hanna, mwanamshe mndra Mungu halisi. Yaka mndra Mungu na imani. Yaka muabudiya Mungu haku ndro ndro ndro. Ye mdrumme hahe wali wa Mungu bahe. Yaka ura Mungu, wo waili haina mndru ye mndra Mwenyezi Mungu. Re mwanamshe wambwa Hanna, re mwanamme wambwa Imran. Wo ura Mungu ndro ndro ndro. Ye mwanamshe wambwa Hanna woyi, ye mwananya nde yalolwa ni mndru wambwa Mtrume Zakaria. Namwishiye ndro ze habari namna nimwambiyawoni. Woyi Hanna, sa sœur, c'est la femme du prophète Zacharia. Yapvo risarelewana pvapvo. Mwanyahe unu mtrumama Hanna, mwanyahe mtrumama, mume wahe nde Mtrume Zakaria. Fundi, narendzatru. Eza djiri ndrini bo fundi, darasa ya leo haina mwanadamu Islamu ngi obligatoire idjuwe. Narendzatru. Woyi Hanna hende harimwa e madocteur wako wakati uwo, wako hangaliya mwanamshe, wamwambiya ukana kana udjuwa yazaye jusqu'à yadje yafe. Wangaliya ezi habari, ombani, madocteur wakati uwo, wakana ulimu hawo no ujuzi wahawo, no utaalamu, wako hangaliya mndru, odjuwa namna hali. Wamwangaliya ye mba, wamba woyi mwanamshe pvokao, kana udjuwa yazaye. Woyi hambwa aqiman. Mtrumama pvoko ye kazaya. Hombani, kapvatsi namna ya udjuwa yazaye. Kana udjuwa yarenge grossesse. Yaani, ye place ya ukantsi mwana, yiwehe. Yaani, yipvereha. Yaani, ye madji yahe mdrumme kana udjuwa yandjiye place ila, yotsodjo ridi yarohe. Hauka le dzaho, le place la udzaya, kalitsi stable. Le dzayo lahe kalitsi stable ya ushinda ikentsi ye madji yahe mwana. Sha lipvereha djau, yapvo namna yaliyo, mwanamshe pvoko kana udjuwa yazaye. ze ndrongoo zisa zidjulwa. Ne madocteur no wajuzi. Wola mwanamshe hadiwaza ndrongoo za uzaya. Hawaswili 50 ans, ze règles zahe zihisa. Yapvo apvaha tsi nde yadjoka ufikiri uzaya. Hauka hambilwa kana uzaya, ye maha iwaswili 50 ans, ze règles zihisa. Ngamdjo uka mwanamshe ze règles kazihisa, yapvo ye kazaya. Yapvo izo problème ndraru apvasa. Hambilwa kana uzaya, ye maha isa ngiyo mindji, ze règles sa ziziya, yapvo c'est fini. Hana hawaswili 60 ans. Yapvo asa ngondo yake mndru koko apvasa. Hana e mndru mmahe pvahe, hambilwa kana proza ya pvahe. La ilaha illa Allah. Ye problème tsi nde mndru mshe pvahe. Sha hata mndru mmahahe, mndra Mungu, mswalihina, wambwa Imrana, hambilwa yeye pvahe kana udjwa yazaya. Yaani, ye madji yahahe, ndazila riko hamba ngayo faible. Bese ngamnelewao izo nambao. Eka mnelewa ngodjo ntrina j'aime. Yaani, yapvo wende udjuka ye mndru mme, ye hambwa aqir. Mndru pvoko kana udjwa yazaya. Yaani, e madji ya mndru ngayo faible. Katsina puissance, katsina ze nvu za ushinda zitriye wola mwana. Hambwa aqir. Mndru pvoko ye madji yahahe ya rohawo ngayo faible. Woyi mndru mmahe wambwa Imran, yeye pvahe Mungu hamba aqir, mndru mbaba tsena. Hasa nge mndru mbaba wa 70 ans. Wola Imran ngena 70 ans ngwendo. Hasa waswili 80 ans. E mndru mshe ngena 60. E mndru mshe ngena 80. Yapvo wasa wadiwaza ndrongoo za uzaya. Bofu, iho tsi ndiho waliyo. Wadiwaza ndrongoo za uzaya bo mwanama. Eza djiri ndri. Oyi mdzadze wambwa Hanna. Ikao mwanyahe nde mndru mshe Mtrume Zakaria. Oyi mdzadze wambwa Hanna. Hende hohondze. Hende ho malavuni. Hohondze. Ngwendo yatsahe mba hindru ya hula. Hende yatsahe mhogo, hau ndrovi ya. Hodjuwa wandru madzadze wenda hohondze. Ngodjo kaidi namna hada ndro wenda ho malavuni hula. Hende yatsahe mbeza mde hohondze. Kutsaho mbeza zindru hula ya lime. Halemewa. Yafanya ze hazi za ulima na izo yatsahe mani ze nkuni, pvo yalemewa, hadja hakantsi harimwa mri ngu repoze. Ula mdzadze wambwa Hanna. Hakantsi harimwa wo mri ula, harenge mengo yahe, hakaza harimwa wo mri ula. Ngu repoze mna hindru. Hadjuse matso, hawono nyunyi. Mna wazo. Ila riko hamba nyunyi. Reka ndziwa, reka muhimu nyunyi wazo. Hawone mna nyunyi wola. Hende mahala, hende harenge mba hindru ho msonko, he hanyu. Harambiyo, hadja harimwa mri ula, hadja hadjusa ye mna mwana hahe mna nyunyi, harenge mbe ndru ngu mtriyo hanywani. Irumbi sha mndru yazaya. Irumbi sha mdzadze. Irumbi. Wola Hanna. Hadjuse matso ngu angaliyo. She irumbi shahe nyunyi. Udjuwo nyunyi. Haina mba hindri una irumbi eka mndru aza mna mwana. Paha yena irumbi ne mna paha yaza. Hata simba. Ile kula wandru. Yona irumbi ne mwana. Hawono nyunyi ile mna wazo. Pvo yarenge mba hindru yakaza harimwa msonko yarambiyo tutu adjabali. Hadjuse mna mwana mna nyunyi wola. Hamtriyao hanywani. Pvo yasa yamlisa, hawono nyunyi ila, idzubu harimwa leta, yaani pvahanu pvale mwananyumba ule wahe ule. Hadjusa ye mwana wola, hamtra ho mavihoni. Hadjusa mna mwana hahe, hamtra ho mavihoni lila, halala ye naye. Ila nyunyi, ilala djau, itre mna mwana pvo ifuba djuba djau, itre maviho djau, ngedingo tsabusa e mna mwana wola. Ngemtsabusa mna mwana hahe. Ula mdzadze wambwa Hanna, mndra Mnyezi Mungu, nguwono ze habari zinu. Yakantsi ngutsongala ze habari zinu. Eza djiri ndri. Wola Hanna, hangaliya hadjuzisa. Hamba, ebaya, Mnyezi Mungu, yapva ye nyunyi ila. Ye mna mwana ola, yamtsapvusao, yamlisao, yampvahara, yamonesao mahaba ya mdzadze na mwana. Eba Mngu hadjonipve bahati iyo, nami ngami mndru koko, tsi bahi nitsizaya, ye mdrume wangu nge mndru mbaye, naye kazaya. Izo mtsohamba sha mtsudjuwa sha eba kweli. Tsidjo undre bahati. Nikeni mna mwana dje nyunyi ila. Nido ilisa, neipvahara pvahara, nedjipviwa, hama nde nyunyi ila. Sha nanizirentsi, ba ngami mndru koko. Tsa mtru ba koko, tsi bahi nitsizaya, wandru pia ngwadjoka mitsizaya, ne mdrume wangu ye kazaya, wandru ngwazidjuwao, na si ngasi wandru maduhazi, nanihentsi sha iyo ntsoka hamba. Le kalima lila, liho mbinguni direct. La ilaha illa Allah. Liheya ho mbinguni lifusu ze mbingu zo fukari. Le kalima liheye premier ciel. Liheye deuxième ciel. Liheya oharimwa ze mbingu zo saba. Liwaswili ye arshi ya Mnyezi Mungu. Ye wishiyo izo mndru mwahe yambao. Hayini mahala uliyo Mngu nguhwishiyo bo mwanadamu. Hayini mahala wakantsi au walala Mngu nguhwishiyo. Le kalima liwaswili eya umba ye dunia ya muumba. Mnyezi Mungu esha le kalima lile. Eba Mungu yaumbe mna nyunyi ola, yamnike mna mwana ola yatsapvusao na humlisa, eba hadjonika, nami ngami mndru koko, nami kazaya isa zipviri. Mnyezi Mungu tsina zimshindao le kalima limwaswili, hatowa ye amri yahahe yambwao kun fayakun. Hapveha ye amri ukana ye mwinyi ye kun fayakun, ye utsina zimshindao, ye ufanyo izo yandzao, nguhuniko mwana buhanna. Ngodjo zaya mwana buhanna. Nawe ngawe mndru koko buhanna. Nawe hwambilwa we kuzaya buhanna. Ngozayo wene mdrume haho uwo. Tsi ndo ka ngozayo basi, ngozayo mwana mndra Mungu. Ye mwana uwo, ngomzayo, tsi hupva ezi habari, ye amri sa idja. Mnyezi Mungu hasa hapveha ze amri zahe kun fayakun. Hanna ngozayo, ndawe ne mdrume haho Imran, ye utsina zimshindao, mtawakali Mungu, yatawufundi, na mke makini ridungane doucement ba inu darasa muhimu. Hayina mndru ya partager darasa yinu, Mungu ya hubariki, ya unike maesha mema na unono, eka ushindru partager vidéo yinu plusieurs fois, inu darasa muhimu, nidunge pas à pas. Fundi, tulia baba, raha ze secret kazidjadja. Raha ze secret zahe darasa kazidjadja. Pvanu tsi hwandisizo mwandoni, ili unidunge ndro uelewe ze habari zinu. J'aime spécial na itiniwa ye mdzadze wambwa Hanna. Félicitations Hanna. Mumnike félicitations ya mwando. Félicitations Hanna. Eya tawakali Mungu ye tsi mtsovu. Mtamaya Mungu kalatsi hana. Mtru kadodjikata twamaya neze rahma za Mnyezi Mungu. Félicitations mdzadze. Tsi raha ze djahisa. Ola mdzadze Hanna. Eza djiri nda zipvi. Baada ya roha pvala, yaredjeyi ho dahoni hahe. Hahundrana ne mdrume wahe wambwa Imran. Baada ya wonana ne mdrume wahahe Imran, walala kimdrume na mdrumshe. Usiku nda ula uwo, ye mwana handjiya ho mbani. Grossesse isa yandisa. Allahu Akbar. Ye grossesse wo yandisa. Bo fundi, ndzo, eza djiri ndazi. Ye grossesse wo yandisa. Mdzadze Hanna hashangaya. Kami mhamili. Imran hashangaya. Kawe mhamili. Ndo wono madokotera wangalie, we nge mhamili. Ngena grossesse. Nde mdzadze wa 60 plus, yambilwa ye kazaya. Pvanu ngena grossesse, ngena grossesse. Allahu Akbar. Mungu mbole. Allahu Akbar. Mungu mbole. Ola mdzadze hadjivuru mbapvi hanu, nguswali, hatimizi ye swala. Pvo yadjuwa uka ngena grossesse, nguwombo dua. Ze habari zinu, nde ze aya natrende nazisoma omwandoni oharumwa e darasa inu. Nde mana rarenga 5 minutes za mwando nakausoma ze aya izo. Yewa, eka mndru haka no mwandoni ngudjo ntrini yadje, mwambe uka, tsisha ze aya wakauzisoma. Ndazipvi, ndazinu nidja wapvasa bo mkana baraka. Ze aya zidjoka utsamba ze mbali. Nde ze aya zidjoka utowe secret. Ndazipvi, tsaminga mdjo. Tsizisomo ze aya zinu zilo harumwa suratu Ali Imran. Ye sura wiyo ibaliya le famille yawo yi mwanamme wambwa Imrani, mndru wa Mnyezi Mungu, mndrumme wahe mdzadze woyi wambwa Hanna. Suratu Ali Imran. Nde sura yahe famille ya Imran. Allahu Akbar. Yeze aya ngazambao dje bo fundi. Tsaninga mdjo mkana baraka beza, udjo wona ze secret batizo ngazidja. Raha ndja waswili ze secret. Doucement, doucement. Mnyezi Mungu ngurambiyo. إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين ذرية بعضها من بعض والله سميع عليم. إذ قالت امرأة عمران ربي إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم. فلما وضعتها قالت ربي إني، ربي. Subhanallah. Fundi, narendeleye hambapvi. Mnyezi Mungu hamba hatsunguwa hatukuza. Hatukuza mbaba hatru Adam. Hatukuza mtrume Nuh. Hatukuza mtrume Ibrahima ne famille. Hatukuza Imrana ne famille. Hazitukuza ze famille izo. Ze aya zendeleya. Mnyezi Mungu ngurambiyo. إذ قالت امرأة عمران. Ndo wakati ye mdrumshe wa Imrana, woyi wambwa Hanna. إذ قالت امرأة عمران. Ndo wakati mdrumshe wa Imrana yalaguwa yahamba. Pvo yadjuwa grossesse hamba Rabbi, Mnyezi Mungu, إني نذرت لك ما في بطني محررا. Ngamyeho nadhiri bo Mnyezi Mungu. Nadhara. Nisiye ha nadhara. E nadhiri iyo, e mwana ulo ho mbani hunu, ngudjoka huri, yarumishihe dini yahaho, harimwa msihiri wa Baitil Makdisi, ntsutsaha yadje nimloze nihundre mali, wala ndje yaniwashiye nyumba, wala ndje yanilekeze ze maesha. Rangu Mungu hwisha le kalima nalamba. Namba e Mungu ngudjonika mwana na ningali mdroko nikazaya. Hama nde mnanyo nyi wola. Basi bo Mnyezi Mungu, tsidjo djilwa nikena yeni mtsabuse, sha ngamdjo mtsabuse eka nge mtiti mtiti. Sha eka hasa hahuwa ngena akili, nganihuniko ye bo Mnyezi Mungu, yarumishihe dini yahaho, hata yafe harimwa e dini yahaho. Ntsutsaha yadje yanipve mali, au yaniwashiye nyumba, au yanilekezize, ngamtso upvaye bo Mungu, nganimlelo, eka hahuwa ngena akili, nimbehe bo msihiri dju, waho msihiri wa Baitil Makdisi, yende yadopve ya wo msihiri, yelekeza wo msihiri, yerumishihe nyumba ya Mungu, yefanye za Mungu, natsoka bo msihiri dju, yarumishihe wo msihiri wa Baitil Makdisi, iyo ndiyo ndjo ufanya, ngamunikwe miyadi yo bo Mnyezi Mungu, nihunike nadhiri. Fundi, narengane doucement, doucement. إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني. Nikubaliye bo Mungu ye demande ntsahao. Ngamdjoka yo haina mdru kanatso kubaliwa. Yo ngandzo ukubali bo Mungu. Uzidzubisize wandru wazikubali. Uzidzubisize Mtrume Zakaria. Wende yalole mwana ma Mtrume Zakaria. Hanna, halole mwananya Mtrume Zakaria. Mwananya Hanna halolwa ni Mtrume Zakaria. Yapvo ediwa ni huombao. Iyo kena tsokiri wandru wakubali uke mwana hangu ndo yende yake bo msihiri dju yadorumishiho msihiri. Wandru wa uharaya. Ngandzo uzidzubisize Mtrume Zakaria yazidjuwe. Udzubisize ze nabii wazidjuwe. Udzubisize wandru wazidjuwe. Wakubali uka e mwana hangu mimi Hanna nguko bo msihiri dju yadorumishiha wo msihiri. Iyo nde nadhiri, nadhara nihao bo Mungu, rangu nguhunipve mwana woyo, na mi tsidiwa za ndrongo djizo za uzaya, tsami hudja ngononeso, ze miujuza zahaho, ya ya uka mwanadamu atsidjikate twamaya, yatsidjitsindze twamaya, neze rahma za Mnyezi Mungu. إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني, nikubaliye bo Mungu ye nadhiri ya. إنك أنت السميع العليم. Hauka wende mwinyi huishiya, wende mdjuzi wa uzifanya. Usikuliya fete, tsena una possibilité za ufanya ze ndrongoo izo. Eni kubaliye bo Mnyezi Mungu. Mnyezi Mungu ngwelezo. فلما وضعتها. Fundi mdzo tsama mdjo bo watukufu na mke makini pvanu raha karidjadja. فلما وضعتها. O wakati wo ye Hanna yazaya ye mna mwana. Haparise mwana nge mwanamshe, katsi mwanamme. Hadécouragé ha tsena. Ah, ila nadhiri naye kakena kaukiri. Oh, yo, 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 yo. Harudi, hadiso djuzisa. فلما وضعتها وضعتها أنثى. Hazaya mdrumama. Fundi. E mwana hadja mwanamshe. Yeni mndru naye hanadhiri, uke mwana wa ingani mbeho msiri dju, yende yadurumishi ho msiri, na wayi mwanamshe, ya uke nukiri yende ya, udjuke ya dhiri msiri dji, na udjuke uka nazareti zahe, yakene na nifasi yahahe, ya udjuke uka msiri nidje. Ha? Ya ngudjo kenda ko msiri nidje. Allahu Akbar. E ngudjo kenda yakaye ho msiri nidje. Yewa, na pvo ngena ze nifasi zahahe. Ngudjo ka uroha damu ya règle, haina mwezi. Yarohe na nifasi kaha zahahe. Yapvo basi, apvo ze ndrongoo zipviri. Haina mwezi règle, apvo kana kaudja ko msiri. Apvo ile nadhiri masikini ngedjo ka umenyeha. Mariama, wala mdzadze wa Hanna. Hambe ndrini, فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى وليس الذكر كالأنثى. Mwanamme yetsi sawa na mwanamshe. Tsifikiri ngudjo kaudja mwanamme, yadjende msiri dju ntekeleze nadhiri ya urumishiye bo Mungu, she yetsi sawa na mwanamme. وإني سميتها مريم. E mwana wa ibu Mungu ngani mkazo le dzina la bo Mariam. Allahu Akbar. Ya, ye mwana wa ibu Mnyezi Mungu ngani mkazo Mariam.